Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sidi Imam Darto dari kantor Prabu Muli, Suzuki Banana Community. Mau menuju ke Waterboom, Rales yang ada di Kembang, guna silaturahmi bertemu dengan para kumpul atau saudara-saudara dari kantor-kantor Sumatera Selatan, dari Linggau, Ninim, Marenim, Palembang, UI, ya. Oke, sampai jumpa di kan udah ada rombongan teman-teman dari Marenim. Satu. Sudah berangkat guys. Setcom Balanya Community, ya Community habis dong. Setcom bareng. Terima kasih kepada pemirsa, walaupun hanya sedikit singkat, padat dan tepat. Tapi penuh arti. Yang penting kita beri tepuk tangan dulu buat pemirsa. Oke, thank you. Selanjutnya sambutan dari perwakilan pengurus nasional, kita berikan untuk sahabat Ariana untuk menyampaikan kata sambutan. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang pertama kami ucapkan kepada panitia, pembawa acara yang memberikan kesempatan kepada kami. Syukur alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita diberikan kesehatan dan kesempatan. Tidak lupa kami mengutarakan ribuan terima kasih kepada teman-teman Sedan Community Prabu Muli. Om, agak jauh jarak tapi insya Allah dekat di hati ya. Ya, kita mau di sini takutnya nggak buat, tapi nggak apa-apa lah. Kita gabung-gabung lah gitu ya. Gabung-gabung video. Kemudian yang kami
Yo, cukup. Bandi. Dulur Setcom, ini dulur Setcom. Terima kasih sudah mau datang Om Setcom. Sehat. Sehat Om Setcom. Sehat Setcom. Mantap. Kita tunggu. Masih. Ya, sesepuh Pak D nih. Main tempat kita kemarin dia. Mantap. Pokoknya pencet kemana dari Pulau Rontek ini loh. Kita macam buru-buru deh. Pada kesempatan kali ini dari Taman Komunitas dan Komunitas secara otomatis gimana caranya untuk ke sana, nah, itu otomatis nanti langsung kita serahkan ke pihak Wakatobi sendiri untuk memberikan ya setidaknya pelayanan yang serupa. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Nanti mungkin ada sedikit cindera mata dari kami, mohon diterima sebagai tanda kita pernah berkunjung ke sini. Ya, kunjungan pertama katakanlah. Insya Allah pasti berkunjung di kegiatan-kegiatan selanjutnya. Mungkin itu tidak bisa panjang lebar, kami memberikan sambutan. Kalau ada hal yang kurang berkenan, baik dari awal masuk sampai terakhir nanti kita pulang, dari lubuk hati yang paling dalam kami mohon maaf. Mudah-mudahan sekali lagi ini bukan yang pertama, tapi insya Allah ada kegiatan selanjutnya. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat perwakilan pengurus nasional. Ayo Bandi, siapa mana? Oke. Napri. Sambutan Om. Oke. Beri tepuk tangan buat Om Napri, perwakilan dari Serem Community Prabu Muli. Prabu Muli, Setcom Prabu Muli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sebelumnya kami ucapkan terima kasih banyak buat komunitas Suzuki Baleno Community sudah mengajak kami ke sini kumpul bareng, kita ngobrol bareng. Tanpa silaturahmi nambah umur ya Om. Amin. Ngomong-ngomong Om, pengen aku tanya dulu dikit. Mana Om ketua ini? Ini. Om, sehat ya? Alhamdulillah. Kami perwakilan Om dari Sedan Community Prabu Muli ini bisa banyak hadir dan ada masing-masing. Ini wakilan, Penuh. Mantap. Kalau perwakilan sama ini ya. Mantap. Tadi ini Om Ketua kita ini harusnya hadir, tapi karena berhubung waktunya baru masuk rumah sakit Om, jam 6 pagi tadi lah. Jadi mohon doanya, minta sehat lagi untuk kita. Amin. Om Ketua dia untuk kita sama-sama. Iya, benar. Moto dari Setcom Prabu Muli ini satu, keluarga adalah segalanya. Iya. Jadi sebelumnya kita nyari dulu. Oke, kawan. sip, betul. Mantap. Sedikit masukan, bukan masukan ya, harapan kami semoga Suzuki Baleno Community dari Prabu Muli
kami berdoa semakin besar, Amin, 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 amin. semakin sukses, Amin, amin. semakin banyak anggotanya. Amin. Kalau Prabu Mall itu namanya semakin banyak donornya, Ayo betul betul. sehat selalu. Amin. Dan doa-doa yang lain kami ngamin ke BO. Amin. Mungkin segitulah Iya. sambutan dari kami. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Om Nopri, perwakilan dari Sedan Community Provinsi. Sip, ini. Terima kasih. Selanjutnya, Kapan? kita Yuk. untuk Jen, awas Jen. Lagi di foto bae Om, gampang aja. ya beri tepuk tangan buat tester Muara Enim yang sudah berjuang dari jam 7 tadi Om ya. Berangkatnya Om ya? Dari jam 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Amin, amin. Terus kawan-kawan yang komuniti Prabu Muli Sedan, kapan-kapan kita gabung untuk daftar sama Sedan Community Tani ini. Mereka sambut dengan kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih buat Om Hari SBC Chapter Muara Enim. Yang ketiga, kita penyerahan plakat, ya kan? Untuk itu, yang pertama kita berikan kepada perwakilan Waterboom Amri Rales. Itu ya? Oh, saya enggak itu. Mana Om Sabar? Om Sabar, Sabar, Om sabar. sabar. Om, penyerahan plakat. Semoga untuk kenang-kenangan dan kedepannya bisa Semakin maju. datang lagi. Yang pasti banyak diskonnya. Ya, kita abadikan momen sertifikat untuk Amri Rales. Terima kasih. Lanjut. Oke, kita ini sekarang apa? Om Andi. Om Depa, Om Depa, Om Depa. Stop. Oke, Om Apri. Pemberian plakat sertifikat. Karena kita mengejarkan waktu. Ya. Ya, ini semoga persaudaraan Sedan Community dan Suzuki Baleni Community akan terus tetap berlanjut dan semakin solid, juga Kacanya. bisa terus tetap pengabadian momen. Dulu dikit Om. Silap nak kejuman. Nah ya. Nah, ya. Sip. Oke. 2, 3. Ya. Pengembangan ya? Ah, ya. Pengembangan daerah. Apa pemekaran? Pemekaran. Pemekaran. Pemekaran Pak ini, pemekaran RT. Oke, kita berikan kepada SBC Muara Enim. Agak Semoga Muara Enim semakin solid, semakin nemen gobdar. 1, 2, 3. Yang pasti banyak-banyak ngopi. Amin. Ayo. Nah, ini.
Ya, sekaligus ini legalitas ya. Legalitas untuk chapter Muara Enim. Dan tadi sudah dikasih, mobilnya sudah dikasih tato tadi ya. Tato atau stiker. Kalau bahasa mereka dan solid ya. Untuk itu kita panggilkan doa Om Haji Hijrah. Om Haji Hijrah untuk mendoakan Setkom, Rales, Suzuki Baleno Community. Ya, ini Om Haji Hijrah dari Muara Enim ya Om ya. Oke Om, ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum berdoa kita sama-sama membacakan surat Al-Fatihah. Semoga kebersamaan kita di sini, kedatangan kita di sini mendatangkan manfaat dan syafaat. Amin. Dan dijauhkan dari bala bahaya dan bencana. Amin. Dan semoga keluarga kita selalu mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Illa hazani wa kullu amalan salih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdul syakirin, hamdun na'imin, ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi liwajhikal karim azim sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad fil awwali wa ala ali Sayyidina Muhammad wal akhir. Allahumma Rabbana taqabbal minna niyatana du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fil rizqina wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار عفوا عند الحساب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله. Inna minkum taqabbal ya karim. terima kasih kepada Om Jain. Haji Hijrah yang sudah mendoakan. Setkom Om Depa yang ganteng dan baik hati. Ya, lama tak jumpa.